İşte bu. İşte bu. Bakın şimdi. Deyip de o küçük boruyu geç. Siz benim 35 yıllık eğitim açlığımı söndürün. Ben de sizin 55 yıldır cinsel açlığınızı söndüreyim. Ateşini alırım. Oğlum o zamanlar Amerikan pastası yoktu, anladın mı? Bu gençler Türkiye entegre edilmiş bir Amerikan pastasını ilk bu adamdan öğrendi. Bu adamdan Keloğlan öğrendi oğlum. annesiyle evlendiğimi duyarsa kötü olacak, buna hazır.